So friends, norok bai tini taisa third round tournament no chwng malaikha. Hwnkhe tini theke norok bo saimana knockout khela cheng thanai. Hwnkhe tini theke knockout khela cheng thanai, norok bo saima khana third round, norok thumbnail o nukha na, title o nukha na, third round knockout khela chengnai hinwi rijak. O swkang theke sai tongo. Hwnkhe hadi tini o sabo quarter da hinai, final o sabo kai, hwnkhe semi o sabo kai, final o sabo kaui sabo jiti norok nuk manai, tai din aswk lok liya. Hwnkhe tini o sabo kwrai, sabo ka, abo norok nuknai. Chini first round o thwngnai Thutung team bai Tiprasa 01 team, borok miya BR o paikha. Hwnkhe next o tongo Nigam Squad bai Twikarma team. Hwnkhe third round o tongo Phang team bai Legend team. Do. Hwnkhe chwng hadi, norok phaiya sini swkang kisa sa setting rok swlamna laigina. Game ni setting rok, first watching hambai hambai manai. Kisa amtwi mwthwngnani ultra, ultra ri mwthwngma sano. Ultra riya, okroi. Hwnkhe tini o thwngnai first round o Thutung team bai Tiprasa 01 team do. First round o thwngnai ko 4:30, 4:30 theke, hwnkhe 4:30 time ya khobla. Abagwi tongkho norokno mwthwng paiyano, one match rok nokno mwthwng anw da do. One match rok norokno mwthwng anw, hwnkhe abo pai chwng khela suru khainai. Ba tam tam jani event phaibai kha. Hwnkhe norok nuk tongna o koyek dino bon strike wngwi tongo. Hwnkhe ang strike rok thang maya wng tongkha o khebo, mane strike rok nokhornani chance maya wng tongkha, thang mano do, tournament tongma bagwi thang maya wng tongkha. O kwrwi, chwng thwngwi tonglainai twrwk twrwk. Craft lane o tam tam old pick rok thwngmani jaga phaibai kha. Craft lane, okay. Norok tamo comment khai, jotono sanja kaham do, jotono sari kaham puila no. One tap. Joto siri bai na. Headphone nai swnam nai mano. Niko boro swnam sini nam tising ba he. Tamo? Logo sunu phai ba he. Ang o logo the, ang onyo file kheba nai cha. 6, 6, 6, 6. Hailaigidi, hailaigidi. Norok hailaigidi. Hinkhe chwng borok group o information rwjaknai. Agi rok haikhe no ID password group o rohorjaknai. Hinkhe je team leader rok, norok ID group o habwi wng tongkha khe norok habwi mano. Norok mane habwi, nokno dajakya wng tongkha khe hapaidi do. Mane admin no message khai rwdi. Jodi nokno dajakya wng tongkha khe. Hinkhe kisa swk room thwngna laigena he da? Room thwngna laigena do? Kebo kunu comment da khai amo nai tongo ang. Password rwmano, nwng bai 1v1, hade, hade, ang bai phano hade. 1v1 thwngna kha hade. Dara, hade, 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 hade. 1v1 mwthwngna ta wana de. Tam saka nwng bai 1v1, room ID hinkhe 351302936, khe password 22 do, 1v1 thwngna khe hadi, tabuk hapaidi, chwng se khela chengya sini swkang mwthwng tongmano, 351302936 do room ID. Hingkhe hapaidi, norok thaingo thanai, Rahul dan sakono. Ba, chaplak, X gang rok sing khna, X gang ni chaplak hapai se khala se. Tamse. Ya. Mor ki rwna se. Hadi, wait, wait, wait. Okay, wait khai tongo, haji. Chaplak phaina, chaplak bai ang thangnai. Dara, tamo, hai, biyang khe, dara biksu rwdi, pass biyar, mane, bujiliya. Rose, bono 1v1 mwthwngna kha, tam khaina kha. 1v1 da mwthwng sina kha ta. Rahul da kono, Rahul. Sin tournament cheng sin sikang, chwng hai mwthwng tong lai kisa do. Tournament chengya sini swkang kisa haino mwthwng tonglaino, hwnkhe 1v1 phano thwng, borok 1v1 thwngna mungjago. 1v1 rwgana. Tournament chengya sini swkang haino kisa mwthwng tongano, norok bai bo thwng, norok bai bo kok sai tongano ta. Big shot, headshot dan sikha. Ready, pas bar. Oh, pas bar de, do, do, kok kwrwi. Mwthwng di dara, okay, okay, okay. Chwng iko khela chengya sini swkang haino thwngri tongkha, iko 1v1, X gang ni wngwi chaplak borok X gang rok, hwnkhe yang tongo tei Rose, bo gang ni sopaikha borok, narak narak ya, tobo, hwnkhe chwng mwthwngnai tamo, dara start khai sikha sa, o hai phailiya khe mwthwng sikha ta borok se thwngna hinwi tongkha khe ba, abo bagwi se rwi sikha. Next ang bai thwngnai do, ang bo thwngnai next o, 1v1 do, 1v1. Ang bo rwngya no, norok bo saimano ang bo rwngya no, tobo next o thwnglainai 1v1 do. Next o 1v1 thwnglainai, norok bai thwngnai. Game ni sound belai ja phai tong. Net slow tong jani. Ako dara, nwng bai. Okay, okay, ang bai do, ang bai. Next o, hwnkhe norok kisa sino tournament choli tongmano kisa video share rok khailai di. Aswk, mane, bui bo naiphai bising ta, sini he da, bui bo sabo final o paikha, bongni team ni bong kisa awai wngswng ta he da. Norok kisa share khailai di, aswk no. मुझे क्या पता। Kisa oi khalai di, ang bo noob se dol, sabo noob. Borok mangni bising sabo noob ang se maliya. Chaplak de noob na sabo. Chaplak da, chaplak da, omo pai pai mwthwng di. Okay, okay, mwthwngnai do, mwthwngnai, mwthwngnai. Om pai 4v4 phano thwngnai le no, ang bo thwngnai do, om pai. Kokmang sawi nai tongnani ang bo kisa swk yak rok motok bwlan bo, hwnkhe rwngya le ta norok bai. Rwjakha, rwjakha. Only headshot lainai jara, okay, okay. Only head, only head. Tang je net slow tongkha. Asomsa net slow tongkha tang je. Dara 4v4 di, okay, okay, rwnai, 4v4 rwnai. Yes. Kwrwng bwlasa. Tamo buphuru start wngnai? 4:30 o, 4:30 o, 4:30 o. 4:30 theke start wngnai tournament. First round no thwngnai Thutung team bai Tiprasa 01 team. Norok ready tongdi, list bo miyang kogwi rwkha. Norok je list nukjakya rok phano wngwi tongkha khe norok mane chwng to miyano ri rwkha, sabo thwngnai sabo thwngya. Tabuk norok ready tongdi, norokno group bo rohorjaknai ID password. Hinkhe ayangni bisingtwi norok hapaidi ta do. Oh, karga dige. Ngir masa saya. Ebong skip tang di. Khwna khe mwthwng naija, khwna Sunday da khwno? Khwna Sunday, khwna mwthwngo, mwthwngo. Tai kaisa kok, khwna Sunday o duita team no mwthwng nakha, morning o waisa, evening waisa. Obo kisa bokhorok choli tongkha do. Tamni khe tournament tabuk team dore knockout khela jotono je pai rok khe pai thangsinai. Borok kwrai kheno abagwi khwna morning o waisa, Evening waisa mwthwngma da chano, hwnkhe tai thwngnai rok khwna je list o nukha na norok, list sabo sabo third round o thwngnai rok, hwnkhe morning o waisa, evening waisa rwkha khe norok thwng da mano. Abo kisa norok sadi, group o phano personal phano message khai sadi. Morning o thwng mano chwng, chwng evening o thwng mano hwnwi do. Kisa comment khalai di, kok salai no ang bo hai nai tongnai sini nong comment no pori mane kok sai tonglai no. Ati ya evening by night khai di. Sarik evening night khai manglak nakar di, tamni hwnkhe khe ani 5G ani net kwrwi. Dara chwngno evening tubi turi ri dara please. Hari hari tabuk hapai di. Tabuk thwngnani hapai di, nongno bo thwngnai tabuk. O jaga, o jaga bongno kick da khaisina kha. Chwng oro hapai di do. Password 22. Password 22 do. Ang chaphlak bai wngsino. Password 22 hapai lai di. Password 22, password 22. Password 22 do, password 22, hapai di. Chwng mane khela tournament chengya sin swkang, chwng thwng tonglaino. Hinkhe khwna Sunday o morning waisa, evening waisa khainani hinwi bwkhao chongwi tongo, but norok khaidi je thwngmanai rokbo, mane je team thwngnai rokbo thwngmano chwng morning o hinwi sakhe nongno mwthwngnai khwna do. Tongori dara, o, do, do. Tamni? Tongli? Ai sung ai ro ro tong ha. Thutung team bai Twikarma team ni wngwi tamnai contact kisa personal khaigedi tei masa phai tongo. Hinkhe amtwino khaigedi, last o 69 start. Last o 69, first admin no message khaigedi Thutung team bai Twikarma team, Twikarma team do. Call khe hapsa. Start ro sidi dol. Tei masa, tei masa. Okay, Rakesh bai, sokpaikha. Hinkhe chwng khela chengya sin swkang, first o Thutung team se thwngnai, bono se amtwi khaigedi. First o Thutung team no se contact khaigedi. Twikarma team rok second o se bono oro phano khai tongmano. First o thwngnai Thutung team rok, norok nong team rok live rok nai tongkha khe, norok kisa contact khaigedi, norok number WhatsApp kwrwi wngkha khe, yago kwrwi phano wngkha na, mistake phano tongkha na. Abogwi norok kisa contact khaigedi Thutung team, first round o thwngnai rok Thutung team, tai second round o thwngnai rok tamsino Twikarma gang back team. Kisa contact khaigedi. Aha, ang otwi maya. Jabo khe sini. Aha, he chwrai yo tani. Oh. Aha, tam lag wng ba. Live khaijak bai lag wng sai manya. Dara Thutung bai Tiprasa 01. Bro, no salai belai ler tournament. Ler ya, eko tai, o match paikhe nang cheng thanai. Thutung team bai Tiprasa 01 team thwngnai, haiphano Thutung team ni contact kisa contact khaigedi norok. Thutung team ni wngwi kisa contact khaigedi. Contact nongni maya wng tongkha. Thutung team rok kisa contact khaigedi please. Norok no nangwi tongkha Thutung team rok. Dara Thutung bai Tiprasa 01. Thutung bai Tiprasa 01 tam siga. Ba, tam phone se hack wng mani, phone lag wng, phone se thwngmaya kaham khe, je. Net bo nahari, net bahai net. Thutung team bai Twikengma gang back kisa amtwi khaigidi. Aha. Thutung team bai Twikengma gang back kisa contact khaigidi please, nong nang tongkha. Thutung team bai Twikengma gang back please. Hai siya khe. 150 rijak, 150. Thutung team bai Twikengma gang back kisa contact khaigidi. Twikengma gang back, gang back bai Thutung team. Tamo sikha, oi dara ready no? Nong team tamo, nong team bung dara, ta thungdi nwng live rogo, lag wngo nini, ao lag wngo. Do tai thungliya do, o match paikhe no thungliya tai. Thutung team bai Twikengma gang back kisa contact khaigidi. Custom thwilaina da, thwnglaina da bro? Nakardi ang live o thwngma ngalak do, ani phone no nuk tongnai kon. Ang tabuk thwng tongma se lag wngma ta sa, lag wngma aswk khe. Lag wngma marani, aboni ang thwngmaya do. Lag wngma mar, lag ni bagwi ang thwngmaya nakardi, iko norok, nokno tabuk ang thwng phunuk tongo do. Ani gameplay thikno, custom thwngya phuru khe to, tehe, o. Tamo sikha, chwngno khe mwthwngya da? Mwthwngnai, mwthwngnai, norok tournament pai jotono mwthwngnai, jotono mwthwngnai, ta wanadi. Tournament paigra chwng, tournament paigra chwng do. Tournament paigra chwng jotono mwthwngnai. Ano medic kwrwi khe dola thwi se kha. Thutung team bai Tiprasa 01 team ya da dara, bro sari kaham. Jotono no sari kaham tei sanja kaham tei good evening. Thutung team bai Tiprasa 01 team first round no. But Thutung team ni contact wngya wng tongkha, kisa norok contact khaigidi. Thutung team ni contact nangwi tongkha, kisa contact khaigidi. Hingke tai second round ni bagwi Twikengma team bo kisa contact khaigidi. Twikengma team bai Thutung team ni contact maya wng tongkha, kisa contact khaigidi do. Mane je number rwmani borok, bongni number WhatsApp kwrwi. Je number o, a number WhatsApp se kwrwi do. Abagwi Thutung team bai Twikengma team ni wngwi contact nangwi tongkha. Ya, thik khe bwlasa. Thutung team ready no bole. Ao Thutung team kisa, nongni number maya wng tongkha, nong number. Nongni number kisa WhatsApp tei je leader, leader phano wngkha, bo kisa bong number maya wng tongkha, nongni WhatsApp kwrwi do, je number manmani WhatsApp kwrwi wng tongkha, a WhatsApp number wngya, mane khe WhatsApp kwrwi ta number bai. Abagwi kisa contact khaigidi. O khela paimani yagulo no chengwi rijaknai khela. Bosong contact khaila. Thutung team khaya diba? Bobo rohornai. Last o 96 admin, bono kisa message khaigadi do, Thutung team ni wngwi, tai Twikengma gang back, borok bo message khaigadi, Twikengma gang back, borok bo message khaidi, last o 96 number admin, bono message khaidi. Bahai koro rohornai ba. Hai Maxi sin khai di, team ni pan khai di. Team ni pan khai di, team ni pan nang. Number mai ang do, team ni pan khai gari. Thutung team, chwng thutung team hinwi phano norok khai rwdi aswk. Tai kun nangya do, tai kun message khai nangya. Thutung team hinwi khai rwdi. Aha. Hai, thwi sa sin dol masa pa. Net bo tam issue wngkha na, 300 rok pa, sin para net rok buphuru kaham wng sinai. Net buphuru kaham wng sinai sin para rogo. Net se hamliya. Message to WhatsApp. Tam thikya. Message to WhatsApp. Message rohoka. Rohoka kebo. Ready. Thutung team nama tong. Ano jang side na tino nama abo ready. Chwng pai gala soble. PTV conversion for everybody. Ma pai rwsine. Enemy detected. Aha. Kutung team rok kisa message khai gari, message, message. De, tam thwi thang bang khe net mai pa. Ani khe ang kongma aswk kongma to thwi la sani khe. Boro ready no po hebo. Shabash. Tama sa te, aha, guru nang le ta na. Paikho, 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 tei masa. Medi chai, medi, medi, medi. Aha, kokroi. Thutung team rok kisa message khai gari WhatsApp o. Ano message ta khai do, ano, ano ya, ano ya. Thutung team dari khe tabuk. Tabuk custom room swlamjak sinai, Tiprasa 01 team bai Thutung team. Ready tongdi, nokni bagwi tabuk swlamjak sinai custom room. Hinkhe norok haidi, isio chwng time maintain ma khlainai do kisa, time to time maintain ma khlainai, je time rwo a time o, dara dui level ID rok thwng da mano, maya, maya, maya. Dui level ID thwng mangalak do. Dui level ID rok wnglak, wnglak, wnglak. Room ID slam tongo, hinkhe chwng slammani yagulo tei kisa sani norok hapaidi, iko slam bai kheno norok hapai si do. Slam bai tongo, slam tongo, norok hapaidi tei srapsa nono room ID. Nwng leader ni thani o rohorjaknai. Kebno invite ta khaidi, tai invite rok ta khaidi aswkno. Jodi no by chance silai rok rwjak thangkha khe norok ta nadi ta do, a silai rok ta nadi. Rwjagwi phano thangkha khe norok ta nadi ta. Mistake wngwi rwjak thangkhe norok silai ta nadi aswkno. Grenade rok phano rwjak thangkhe norok grenade ta khitalaidi. Bokhorok pura kharap wngsukha tournament point bai khai knockout khai wngwi wngsukha ta khaio khe bahai da. Okoroi hinkhe tabuk room ID. Room ID hinkhe 3516. Dara ang bai 1v1 thwng dada, thwngano thwngano, tini le sabo paino, tini sabo paino kebo saimaliya, thutung bai tabuk Tiprasa 01 ni bisingo thutung phano paimano, Tiprasa 01 phano paimano. 351654828. 828. Hinkhe nwng group o ID password rohorjak kara, norok hapaidi, puila o Thutung team bai Tiprasa 01 team, norok hapaidi. Tei second ni bagwi Twikarwngma Gang Bag bai Nigam Squad ready tongdi. Tei third o wngkha Phang team bai Legend team. Baksa borok sao do horo mwthwngdi hinwi. Horo mwthwng maya, horo time wngya wng thango tei net rok kwrwi wng thango, abagwi horo mwthwng maya do. Horo mwthwng maya, abagwi hinkhe salo ma mwthwngo ta do. Salo phano iko sanja jora mwthwngo ta, sanja jora. ID password rohorjak kha group o, hinkhe tabuk Twikarwngma Gang Bag, Twikarwngma Gang Bag rok nongni number mai wng tongkha, Twikarwngma Gang Bag no kebo personal siniwi tongkha khe norok bono contact phano khairwgwi nong team number mai wng tongkha po hinwi WhatsApp number kwrwi, number to tongo, WhatsApp number kwrwi wng tongkha, abagwi bono kuno rohor mai wng tongkha. Hinkhe hailaidi, dati chwng time kisa maintain ma khalainai do. 35 16 54 828. Tamo sika. Dara nono ang friend request rohor nai do, dara do, do, rohori, rohori, kuni ya rohori. Thutung painai sure, Thutung no support khaio na. Doi kok kwrwi Thutung no phano support khaidi. Samni team sokpaima kwlaikha. Back Spot Gill, hinkhe sabo sokpaima kwlaikha bo Thutung team da wngwi sokpaikha. Na Tiprasa 01 team da sokpaikha saimaliya. 31 headshot dead. Thutung team phaikha, Thutung team phaikha do. Thutung team bai Tiprasa 01 team phaijak. Tei mangni bai tei masa phaiya kho bong team ni. Dara ani mung Free Fire wngkha, tamo Josal FF, o, Thutung team. Okay, Thutung team. Hinkhe tei masa Tiprasa 01 team, kisa wait khaikhe di dara, Tiprasa 01 team, do, do, do. Do. Time tongkho bwla. Kisa ID check khailai do. Hai. Tamsa Tiprasa 01 team ni. 2 level sule. Ni aro no entry jat rini mena sengke 40 level khaina. Tolai, idi khela, ki khedi. Level rok, no entry khaima ba? Kolo 40 level gwnang bo, bomo ki khaisa omda? Ehe, obo Tiprasa 01 bono, bono 2 level se. Nine jati ridi. Onya je pharing sari. Onya je pharing sala. Tiprasa 01 team ni wngwi 2 level, 2 level bini 2 C. Hack khaikha abo 2 level. Haino wngmano hack phano khaimano, 2 level rok bo hacker ID ban wngnai, mane original ID khe hack nakardi, onyo ID nadi do, onyo ID nadi na. Bono kick ma khairok sinai nakardi, onyo ID phano nasidi. Bong team rok. Sabjana call rok khai tongbai kha. Call khai tong, bono khaila do, borok se call khai tong ano personal tei. Are ano live khaiphuru tam jala bai ang watching block khe khlai bai joto no. Thamji ka wang tikhe call rejected. Call rejected rwjak bai no. Norok bo nukha na, Tiprasa 01 team no back mane MT ma khai rwkha nakardi. Norok level, nong level norok agi 1 level, nordi atwi khela wngya ta, ao wngya abai nordi hoka 2 level tamo sabo. Hello. Kwma phan ta nini abo nini dolong phan na abo 2 level hwnkhe bui abo risk wngjago amo hi chwng sao. Amtak nok, amtak nok out khela chwng thang sinai. Amo chwng saimeng thang tabuk. Norok puila o no thik khai tong nang tournament thwngnai jani hwnkhe. Abo nini ID password to nwng muitu tong nang le abo nini. Taisa nwng aro nini bebak biodata tongmai o. Nini dolo phano dari tei masa nini jaga o ta. Hwnkhe team exit khe rwnai. Lero yang khela choli tong, khela choli nai tong nini da. Exit khe rinai, omo clear khe. Norok bo nukha na, 2 level Tiprasa 01 team ni, 2 level wngma bagwi, borokno chwng mane 2 level je 2 level no MT khaimi rikha. 2 level tamni bagwi khe hack phano wngmano do, hacker phano wngmano. Abo borok sao phone reset khaima bagwi, ID kwrwi kha pho do, phone reset khaima, haiphano phone reset khaiphano ID bai kwmana ba. Hai diba nwng Facebook bai login khai tono khe nini Facebook account log out khaiwi ID bahai no abono abo phaiphini bwle hai da. Jeswk reset phano khaidi, phone kwtal phano paidi, abono abo ID phaiphinai. Abagwi chwng tabuk borok 2 level, norok bo nukha na hai da 2 level, 2 level abo tini tabuk khuluk dorop wngna abo 2 level hwnkhe tabuk khuluk dorop thasing dipor. Khuluk wng kabal 2 level ba, abo ta. Ang thini 1v6. 2 level. Biring kokon lang ba. Tabuk, tabuk. To, abagwi 2 level bagwi hai khe rikha do. Borok da phaibai khe. Borok ba phai siya na chwng khe. Hai tongo. Haiphano bo mane bo sao bini ID phone reset, haibo bini phone reset rikhe bini Facebook ID, email bai phano khulukjak na. Phone number forget khaikhe no phai bwla ID bo. Aboni ta phone number forget khaikhe phai bwle. Faltu Tiprasa 01 team, aha, haya, haya, ta handi ya tirok bo hai da. Tobo borok tamjai saka ang bo saimaliya. Tobo borok no naisingnai tei srapsa. Borok sai naiya po bini dol no phano. Dara Tiprasa 01 team, 01 rok Jones Army bai hariwi se hack thepai phai khwna. Aha. Wngwi mano, wngwi mano. Tobo sure kebo proof sara, he da. Bono naisingnai, Thutung team sopaijak do. Thutung team ni ID chwng check khailainai do. Thutung team ni bo ID check khailaino. Bong to bumung rok bai no kisa level kom hai ma tongo. Grandmaster rok sogwijak borok bai khe hack khaina ba. Tobo 2 level khe kisa risk tongo. Chwng 40 ni tola se narwkya hinwi tongmani, mane 15 tola se narwkya hinwi tongmani, tobo narakha 40 jora khai. Bwswk 74 level rok. 74 level, hwnkhe tei masa ni nailainai chwng. Bini hwnkhe, bini bo Grandmaster mang 75. Wah, marno, marno. 75, tei masa ni hwnkhe Pa bo grandmaster player mang sle 79. Oh, 79 no bai 2 level, siya rokno sama hai khe sawi tongo abo 2 level. Tiprasa 01 team sokpai khe na. Masa se phaiya kho. Team wngkha de. Hai ta message sai tani. Thotong team wngkha de. Thotong team wngkha de, Tiprasa team wngkha de kisa saga do. Kisa comment mane i, i hin sikha, Thotong team ro i hin si phapat. Marmang. Thotong team rok bo ready, hinkhe borok bo ready. Hinkhe chwng tei aji check khaina nangla khe da, borok kaham, aswk iko kwrwng kwrwng mano sok paikha. Ta khe phaibai kha. Hinkhe hadi, start laisinai do, start laisinai aswk le liya time bo wngkha. Sini time 27, tei 2 minute. Hai, start khosa, o wngkha. Tei 3 minute ni bagwi, tobo swkang sol khe belai kaham. Doti khelai se wngkha khe belai chao ta he da. Hingke tei 3 minute, hingke chwng o jaga o nuknai bo team bwskang thang, bo team oro kwrai, sabo kwrai no, sabo cheno, sabo kwplai no, kebo tabuk jotoi kebo saimaya kho. Joto team no kwrwng wngwi borok rwngwi no o jaga sok pai bai kha, hingke tabuk jotoi sabo omtwi no kebo saimaya kho. Tam net khe pusur mang tongkha. Hingke chwng yang nailaino, yang tongo number 2 team o Tiprasa 01 team. Hingke yang 1 team o Thutung team. Thutung team bai Tiprasa 01 team, bong gameplay nai nailaino, sam pai, sam paiya. Tabuk jotoi kebo saimaya kho. Rwjakha, rwjakha. Oi. Shotgun tilaijak mano. Aha. O, masa kwrai kha, masa kwrai kha. Wanted hinwi Tiprasa 01 team ni wngwi. Rwjak kha tei masa rwjak kha legend. Legend rwjak kha. Legend ses, mangni tong sir Tiprasa 01 team. Headshot, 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 headshot. Aha, headshot nang, headshot na. Headshot dudi. Tei masa kwlai kho. 1v4. 1v4 no tong siro. Aha, are sijak kha tei na. Hingke o jaga o first round o kwplai wngkha Thutung team do. First round o kwplai wngkha Thutung team. Hingke borok ek round, hingke yang Tiprasa 01 team, borok 0. Tamo. Masa kill pabo seng tin kill khai bwlase. Thutung team ni wngwi marno, marno. Kill kaisa ta tabo. Lakar ta chwng tabuk Tiprasa 01 team no nailaino do. Team no nailaino. Tiprasa 01 team no nai nailaino. Shotgun twijak. Oi, rwjakha, Thutung team rwjakha masa. Thutung team rwjakha. Kill confirm khaina thangkha ta do. Kill confirm khaikha, phaikha, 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 Thutung team phaikha. Thutung team phaikha. Ha, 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 ha. Thutung team phaikha do. Masa rwjak kha, masa rwjak kha. Mangni one, 2v3, 2v3, Thutung team wngwi tei mangni song siro. Thutung team wngwi tei mangnwi, hingke Tiprasa 01 team rok mak tham tongkho. Borok masa thwi thangkha bong team. Masa medikai tongo. Headshot rijak kha. Headshot phano kaham no. Masa, 1v3, 1v3. Damage wngkha. Yes. Kwrwng man bwla se, 1v1. Round nalaijak, tabuk jotoi kebo bisi round twlang maya kho, draw bo achuk laijak. Tamsika ano message khai di personal, mo pai sini match tongo. O, o. Tamsika ang bai 1v1, Katakoti ni, tamo, Katakoti ni bai phuru, obo phuru. Do norok khwna phungo thwngna mano phungo phungo. Dara, dara bo buphuru rogo team ri mano sari do, dara tamo team khe da mo tong, team tournament choli tongo, tournament. Hinkhe twi karwngma team rok kisa contact khaidi, nongni ompai, nong contact mai tongkha, twi karwngma team rok live nai tongkha kisa contact khaidi, twi karwngma team rok no nangwi tongkha, norok personal number rok tongkha kisa sai rwgadi twi karwngma team no. Twi karwngma team no kisa personal number rok kisa sai rwgadi do. Twi karwngma team rok no kisa sai rwgadi, ready tongdi hinwi. Bongni number maya wng tongkha. Personal number nong ro tongkha kheno kisa sai rwlaidi. Personal number kwrwini bagwi mane number tongo do, haiba WhatsApp kwrwi, abo bong number da, bong number ya da, number rok mistake wng mamla abagwi. Masar jao kha, masar jao kha. Tei masa, ba, tei kisa se lei. Hinkhe ora ono Tiprasa 01 team rok dui, hinkhe Thutung team rok ek. Thutung team ni wngwi Thutung tamo sok pailiya si do. Thutung team ni wngwi Thutung sok pailiya do. Norok nukna iro Thutung team o Thutung sok paio, tini Thutung sok pailiya tangwi jani. Bo final o thungnai ang hinwi je tongkha saimaliya. Dara tamo. Norok samno paitha tongjak kisa comment khai salai gari. Sabo o round o paino, Thutung team da paino, Tiprasa 01 team. Bo team paitha tongjak, kisa comment khai salai di. Norok samno support khai ambo kisa sadi ta. Bo team jan paino o jaga round o. First round choli tongo sino bo, third round choli tongo. Third round ni first round ta. Second o thwngnai rok Nigam Squad bai Twi Karwngma Gang Back. Rwjakha, rwjakha ba. Bong team bo rwjakha masa, 3v3 tongkho. 3v3. Ani phaikha. Rwjakha masa, Tiprasa 01 team ni mangni tong siro. Rwjakha, rwjakha. Mo bising twi haphai tang phaikha, ukultwi, ukultwi tang phaikha. Yang Thutung team bo thang paikha, bong team rwjak tongkha nai. Rwjakha, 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 rwjakha. Tei masa, tei masa, tei masa, tei masa, tei masa tong siro. Bo yang khari hai khe phatar twi. Rwjakha, rwjakha, rwdi, rwdi, rwdi. Tei kisa tong siro, drop 2 by 2. Dara chini yang, chini yang o hacker ta hindi, tamo pen player tongo. O iPad player de, iPad player rok de, join di dol chwng tamoni sibai khe ba. Nong kok rok bo busiya wng tongo ang kisa tangai jani. Tamo basta jat salai norok ba. Oh. Hingke kem ke paya kho do, drop. Chini para o nok gana o se net do, Airtel tower tongo, amo se net maya. Net nangya. Jakar, jakar, ani jakar, ani, ani. Dara only head. Judi, judi, judi. 1v2, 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 1v2. 1v2 khai tongo bo tabuk, Thutung team ni wngwi, 1v2. Pari mano bini team ni jimidari bini yago do. Bini team ni joto bon paina pariya tabuk round. O 1v1 thangkha. Yango Aisuk tongo. Group se kaisa koro se. Rwjakha, rwjakha. Oh. Thik ase, thik ase, thik ase. Thik ase, thik ase, thik ase, thik ase. Yes, hingke Thutung team rok three round dara, Only head di manya de, only head tournament rogo dara ang Tiprasa net tamo type khai phuru wrong wngo. O, o, o. Kokroi tabuk jora tei Tiprasa 01 team rok dui round, Thutung team rok tin. Hingke samni team jan paino, obo knockout kuno point kwrwi wng thangkha. Hingke tabuk je team o painai borok quarter final o kainai, quarter final na de. Ampai semi final, ampai final. Hingke khwna Sunday o chwng morning bai evening mwthwngnai tongo. Morning o bo team thwngman kisa comment khelai di. Hingke tai kaisa twi karwngma team rok, twi karwngma gang back team rok kisa contact khaikhe di, nong contact maya wng tongkha. Mangni khiklai, mangni kwlaijak oro. Eish, yang tola kwlai hai se. Oh, mangni ses. Mangni ses. Thutung team rok wngwi tin jona tongkho. Oh, masa nok wngjak na Thutung team ni. Yang mangni tongkho tei masa tola thangkha. Revive khai tongkha. Abo kogoi di, kogoi di, revive khai tongkha thani. Ukulok o yang enemy. Je khela kam khe nai lekhe do. Jakar, jakar, jakar. Ma kumare khari hai man chile. Yang masa ses, yang masa nok wngkha tei Tiprasa 01 team, Thutung team ni wngwi tin jona 1v3. Ukul di jakhale. 2 bai 4 do. Thutung team rok round talang tongo, borok chai round. Hingke Tiprasa 01 team rok, borok dui round. Borok dui ni kutulma yang tongkha. Hingke twi karwngma gang back, norokni number nangwi tongkha, norok kisa contact khaikhe di, nong number ma yang tongkha chwng. Contact khaikhe di kisa, last o admit 696, 96 no contact khaidi do. Abono off khaidi mata. Ai, skill off no. Abono off khaina nango, abo se skill off. Bono. Abo manwi no sao. Oh. Tiprasa 01 team rok aguli ai masa chai number to tongkha. Skill se off bai khe skill tei on no ba. Jakhale, jakhale. Hai, hai, hai. Tamo hamo nugya se bo. Lol, lol, ino songo di kata na. Tiprasa 01 team rok rwjak thangkha, masa rwjak thangkha, bong team bong no cover rwliya nana. Tei masa equal tei rwjak thangkha. Yang Thutung team rok abo kha. Thutung team rok kakha, kakha. Tiprasa 01 team phaikha, phaikha, phaikha. Ukulogo, ukulogo, ukulogo. Aha, ses. Phaikha, phaikha. Aha, pa. Bai bwswk profile wngkha. Tamo sikhe bwswk profile wngkha tamo. Profit, oh, profit. Profit rok tamo wngna tong, profit bwswk mana tong. Bongni wansuk bagwi tamo profit sai tong borok. Profit bui baksa kwbangma swngo tournament mwthwngmani profit wngkha na, lab mankha na, rang manjakha na, abo fake si fake. Bwswk mana tongsa. 200 le. Knockout khilan chao. Ang tabuk sai mankha first tournament mwthwngmani point bai, point bai onek bokhorok. Oma. Phone pura onek tamo nai hang wngwi phone srapsa kwmao sok tongma hai wng tong pura. Bai exam wngna naikha bwlasa, ni exam no naikha do. Exam phano tongkho exam. Pairi rwkha. Last round, Thutung. Thutung rok kwplai wngna digi thang tongkha, borok winner wngna digi thangwi tongkha. Hingkhe khe Tiprasa 01 team rok, borok dui round wng kwchai tongkha tang jani, thangwi se maliya. Hingkhe khe kok kwrwi, chwng next o Nigam squad ready tongdi, tai Tiprasa 01 agwi romdi, tamsino, twi karwngma, twi karwngma gang bang rok ready tongdi do. Belai, tamo, Kam khai khe Tiprasa song camp khai khe pai ang o, camp khai khe de. Tiprasa 01 team rok, siro tangwi borok camp khai tongkha aswk. Man man khe tong bwla se ko gana gana khe tonglai borok. Ukuluk bwskang nai tong nango do, tournament thwngmani thwngno. O masa rwjakha. Bwlasa pai bwlasa borok paina ano, paina ano. Kaham khe thwnglai di, norok bo painai, jotono kwrwng. Jotono kwrwng, kaham khe thwnglai di. Aha, masa, masa nok wng thangkha ta. Tiprasa 01 ses. Masa nok wng thangkha ta. Nok wng thangkha. Kok kwrwi. Masa tei masa nok wng thangkha pa. Tamni thwibai kisa se gana gana tonglai di, cover lai di. O round o borok paiya hwnkhe borok paiya wng thangsinai. O round o paiya khe paiya wng thangsinai. Tei masa ses. O jaga paiya hai ma tong borok. O, 1v3 tang tong bwlasa bo. Last, last. Pairnai pairiya bini thani no. Pairnai pairiya. O, damage, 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 damage. Damage. O. Borok dui khe chenliya hinwi tin o phaikha, hinkhe tin khe bo chenliya, chwng boya nanai hinwi phaikhe borok tei kaham khe ma thwngnai. Nong comment, kiriwi se camp khaio hinkhe, tamo bwkha kwlwi thang khwna borok, aha, bwkha kwlwi. Abo tournament o thwngkha tei nwng kiri do, bwkha kwlwi o paiya wng thangkhe, 1v1 wng phuru, paiya wng thangkhe teammate bo kisa kutukjak. He da, atwi rok wngo, norok bo wngna baksa biyar o thwngnai rok. Thwi rok thangkha khe revive khai thwi rok thangkhe teammate bai aswk kutukjago. Omo pai sabo team, omo pai Tiprasa team rok, tamo sanai Nigam, Nigam squad bai, Nigam squad bai Twikarma gang back. Nigam squad bai Twikarma gang back. Rwjao kha masa, Kutung team masa rwjao kha. Kutung team rwjao kha. Hapai kha, hapai kha, hapai kha. Lajit, lajit. Yes. Kutung team ni mangni ses. O, Kutung team ni ya. Kutung team ni mangni nok wngjak, masa nok wngjak. Tei mangni tongkho, yang Tiprasa 01 team rok tin jona tongkho. Tabuk kill nok, o, revive di sikha, revive di sikha. Revive di sikha. Guluk phatri tongo do, guluk phatri tongo, wait khai tongo bo. Gana gana wait khai tongo. Lajit. Nok, nok, masa nok, Thutung team nok, Thutung team rok nok masa. Kill confirm khaya khuna, kill confirm khaya kho, kill confirm. Tei masa nok sa, kaka nok sa, rwjak ba, one tap, one tap. Tei kisa, tei kisa, damage, tei kisa, rwjak, rwjak, tei masa. Ba. Thamchi kai hai lai khena, borok mar khe jit nang lai khena chwng change ya hinwi. Hinkhe tabuk Tiprasa 01 team rok ragwi phai tongo, borok team kwrak wng tongkha, borok hai khe phano jiti phai khe borok phano boya tai mano, mane borok phano kwplai wngnani chance tongo, borok hai khe mang change ya phai khe, but chenwi thangkha khe le borok pailiya, team rok pai thangsinai. Thutung team rok bo o hai khe mang chenwi thangkha khe, Tiprasa 01 team rok pai thanai. Hingke tabuk jora tei Thutung team rok soi, Tiprasa 01 team rok char. Hingke norok samni team paithatok wngjak kisa salai di. Tamni saokha, nini tournament join khai da man kha dara. Mihi man ya kho, man ya kho tournament register khaijak rok sini paikha. Tabo mai rijak kha thai na. Jua rok chance maliya. O jaga thwi thangkha, rijak kha masa. Tei masa rijak kha. Tiprasa 01 team ni tei masa mang, tei masa tong suble. 1v4 ma khainai tabuk. 1v4 khlai thangkha. Gol khachi rijak kha. 1v4, 1v4, 1v4. Yes. Aha, thutung ting song pai di phat phat. Pani comment bo phaio, borok pai ri ro. Hamle liya thutung ting. Comment bo phaio, pai ri ro. Ba, hingke o jaga nong bwskango winner wngkha thutung team, hingke oro Khela o masa painai, masa chenai, abo thik no do. Hwnkhe Thutung team rok kwplai, Tiprasa 01 team rok pailiya, hwnkhe borok kisa afsos khai tongkha, sad moment wng tongkha borok. Tobo kok kwrwi, duijon thwngma jaga kwplai masa wngnai, masa chenai. Next tournament rogo norok join khaidi. Tiprasa 01 nogo thang mankha. A number o contact khaila. Hinkhe tabuk Nigam Squad bai Twi Karwngma gang back, norok ready tongdi. Nongni contact tabuk no thok paiya kho. Tiprasa, tamsingno, Tiprasa 01 rok pailiya, kok kwrwi, khela o masa painai masa chenai he da. Hinkhe tei room ID check khai tongo do ang. Nigam Squad painai 100%. Nwng sama saya. Se. Ang sama saphiya. Kok kwrwi. Kisa mistake wngnai abo. Aswk team kwbangma matha kharap khaiya de. Dakha bai khe chai thang se. Mana khe kaham khe. Twi Karwngma team bai Nigam Squad ready tongdi. Hamna bagwi invite rwi rohordi. WhatsApp kwrwi na. Call khaidi. Tongo do. Umtwi khaimaya jat. Invite ma khainai jat. Daimaya ta group o. Hari, tamse, CS rok thwng tongo, wait. CS rok thwng tongo, sam team jani wng tongkha, Twi Karwngma team da wngkha, na Nigam Squad. Tobo ID password rohorjak sinai do, naisingdi ID password rohorjak sinai. Kisa wait khaidi ID password. ID password rohorjakna thang tongo. Norok o jaga sab paino kisa comment khai salai di do. Nigam Squad da paino na. Kaisa thing off khai bobo. Dorobot khe, o dorobot sok. Kle off khai bole. Jomdir di. 40 level sara hapmaya ja. 40 level sara hapmaya ja na. Abo rwjakno. Room ID sadi. Room ID omo no bo bole. Last 28. Room ID rohorjak tongo. Password sadi dan sa. Thaisingni obo ulta kha ta. Obo jaga obo. Taisa phuru khe obo rwsinai obo obo. Hinkhe ID password rohorjak kha do. ID password rohorwi rwkha group bo. Hinkhe norok haidi phapat. Personal bai rwhai Twi Karwngma rokno. Call khaila, call khaila, offline se de. Twi Karwngma gang back rok offline se do. Call khai khwna rwo nongno kok. Resound dik. Chwng no bo mwthwng rwdi biko. Nigam Squad sok paijak, takhuk doro twi. Cartoon rok bo. Oswk ya se. Hai kisa khe borok no ma thwngo. Paya tamo poyan bai da, tamo poyan baya, poyan baya, poyan baya. Poyan baya do. Nini jenta nang kerja. Bono call khai da. Bong da bo. Je bai si. Nigam Squad rok sok paijak, hwnkhe bongni ID check khailaigena na? ID check khailaigena Nigam ni. 68. Hwnkhe tai bini rate of fire rok nailai chwng. Headshot rok 29 jo. Hello. Oh, nong team tournament thwngya da? Nong team. Masa ni khe 68 do. Hello. 68 bai. Nong team turami tongo. Oh, 68 bai 68, level solai solai. Duri ha yang na hije leri diba. Lerui sari. Pa, guru no di jon nugya nara. Tei masa SS God 344 bini khe 73. Khaja ko ler ma do, ma do. Hingke yango retro fire, Tikna. Oh, headshot dead dog, 52. Headshot dead. 73. Kwrwng khe ba tam khe ani phone 200 rok phano lakh phano kai manai ba. Headshot dead 50, ai, 52 headshot dead. Hingke twi khe rwma gang bag rokno call khaimani, borok phai tongo hinwi sao call khaini gina hinwi. Hingke kisa naising laidi eko, pasta time ya khopla, he da. Hingke Nigam squad thok paijak, khe nong comment poi lai gina. Point, point, 4 point C. Kok kwrwi, mistake wngo. He da, spelling rok swi tini ko, abai Roman script nang ta mistake wngma jaga no. Chwng Roman bai, thik no chwng Roman script sanwi tongo, tabuk phano chwng Roman script maya kho. Norok bo nukhuno ani vlog rok nukhumu, tournament rok kwrwi khe, Roman script ni bagwi ang bo thang tongwi kheno hatai kotor rok phano, aguli rok phano, tournament tongma bagwi nokhor maya wng tongkha kun jaga. Tournament, tournament hinwi thik no nong kok bai tournament de rwi sikha hai phano nokhor maya wng tongkha kun jaga o. Tamni hwnkhe omo ni datwi ta tournament datwi kun jaga nokhor maya wng tongkha. Hinkhe highlight di dati, norok no mwthwngnai. Hinkhe o jaga o Nigam squad bai twi karwngma gang bag. Borokni bisingo kwplai masa wngnai, kwplai masa wngya wngnai. Hinkhe kebo kha dunani kok kwrwi. Hinkhe chwng tamo khalainai, ma nailainai ta chwng bo he da. Aha, net slow. Net slow na. तुम सब लोग tamo bonfire lena. Dara password sadi, nakardi mwnai, password sai manglak do. Password sai manglak, obo tournament choli tongo, chini third round choli tongo. Chwng tai koyek dino final round norok nukmanai live proof. Hingkhe tournament choli tongma bagwi nongno password sai manglak. Tournament choli khe ang nongno password sa bwle, he da. Dara jodi Jones Army no khwna khaina hinkhe evening o do dara. Okay, okay, okay. Tai rok sadi, chwng notice rwi paikha khe borok thwngmaya hinwi sao. Chwng je team no rwo, je team kwrak bai kwrak no mwthwngnani chwng naio, a team rok o phuru khe borok thwngmaya hinwi sai rwo. Hingkhe chwng tamo sana ba, he da, yabo hai wng thango. Abagwi date change, mane bumung borok change rok khaima khaio ta do. Tamo sika, dara ano team o rohorwi tamo kwthwng di, mwthwng di, hinwi sika na mwthwng di, team o rohorwi mwthwng di hinwi sika na. Nakardi, team khajak, bongni team khajak, squad chaijona chaijona wnglaijak, tei team o bahai khe dana bahai da. Tei kangma rok tam phaiya khola se. Tongo sao. Sabo. Niga. Na nai phan tong mani hin male. Nai phano tong nani. Dokho kwrwi, chwng call khainai guna do. Twi karma gang bag no. Call khai guna bong team no. Thwngglak ta ang bo, nai phan tongnai. Do, do, do. Sabo, abo tabuk video choli tongma jaga o amtwi satokya do, password satokya nakardi. Oi, hello, tam habiya se biko. Tama? Borok saini ang ano sarong saini no hain no. Borok ta hamna nai tongo. Tabo hamna nai tongo. Hai bono notice rijak bola swng miya bono. Hello. Saimi en sao haija. Oh. Da ko, da ko. Habwi tong hwn borok. Habwi tongo hwn tong. Oh, da ako, da ako. Hinkhe norok bo khna khna, borok habwi tongo hinwi sao do, borok habwi tongo hinwi sao. Hinkhe borok habwi tongo khe ba phaigra chwng ta hai da. Habwi tongo hinwi sao kho, habwi phaigra chwng. Tamo silai khe borok. जब नहीं उठाता हूँ तो मैं मिंचुरिया हूँ। Tamo gali ta rwgwi tonglai kha. Habwi tong pho, Tikarma gang bag rok habwi tong pho. Hingke naising lainai swrapsa, time tong khola. Tai 5 minute tong kho, 5 ta tamnani. 5 ta tamnani, tai 5 minute tong kho, hingke chwng naising lainai. Tobo team swkang swkang hapai khe tehe chao ta do, mwthwng mano, dotin mwthwngwi time no aswk leryawi dotin mwthwng mano. Tobo time to time mwthwng mano belai kaham. नहीं पता, नहीं आया तो disqualify होगा। Team to ahai wngnai. Thik, free में victory. Lol, nini gire. Start, Tripura पहले से ही जीता था ba. Tikarma kirijak kha, Tikarma rok notice maya pho borok, group borok rohorjak. Dara ani ID request khai password sahor di nai wani. Request khai bai khe password sahornai abo ang tamo sasinai. Nakar di mwnai, o logo phunuk ani do, o logo phunuk lai ani. Joy Shri Shri Krishna, okay. Ba. Har Mahadev ni rwdi. Joy Shri Shri Krishna rok wng tong lai kha. Thwngya dara do do. Kok kwrwi, live o nai tongni do, nongno live o phunuknai, nwng masa hapai khe tei masa bo sanai ano habrwdi, tei masa bo sanai habrwdi, o hai khe mane salaimang salaimang borok bang thanai, abagwi jotono ek khe tonglai ta hai da. Joy Shri Ram pa lai khe. Norok ang tai tam sarna muchung kho. Nong comment pori khe ang sajak thango ta. Joy Shri Ram, Joy Har Har Krishna rok hwnwi. Tikarma gang rok tai kisa kheno sokbai besinai. Borok phai tongo. Tai kisa naising di hin sao do. Tai kisa sa naising di hin sao. Borok phai tongo. Tikarma gang rok. Kisa sa naising di hin sao. Chwla chwrai da dara khela lerkha, lerkha. Hap tongo phu. Borok sai se manya, manya phu. Call khai se sawi mano phu. Live hai, live hai kya ye? Nahi. Hindi wala mang chwla se. Chini Tripura rogo Hindi wala rok thang khe da. Dati start khai di naigrana. Okay, okay. Dati start khainai phapat, phapat, phapat. Dati start khailainai se. Pa level 74 mafia. Okay. Bini headshot rate 646. Live ao bai. Phai khude. Call sela je, abono phano taho personal khaisidi. Tak phaiya da hin. Hap tongo hwnwi sao. Pasta tam nai khe do, hoi dati phaibai se de Tikarma ma de kho dan se kya. Tikarma gang bag rok dati helai di, nong naisingmani late wngkha khe chwng naisingma wng thangnai do. Tikarma gang bag rok dati helai di, norok phaiya wng thangkha khe chwng kunu khaina kwrwi nongno notice bo rwjak norok. Disqualify rok phano wng thangkha khe chwngno kunu hamya chaya rok ta hwndi aswkno joto team no nang sai tongo. Norokno chwng time to time rwo. Norok tini thwngmaya hinwi notice kokmani lologi norok sakha chwngbo nongno mung bo sei rwo tei tam nang ba pa aswk easy. Tikarma kirijak kha dara Nigam song Bai, aha. Hap tongo hinwi sao, kya he? Ata Hindi wala wngkha se mafia. Hindi wala da kubui de. Aha, naisingma ler khole he da. Pasta tamkha. Pasta tamkha do, pasta tamkha. Saibe kok sai jang se. Tikar mano bank, number call khaila personal je malik no. Je number jang nai no. आपके द्वारा डायल किया गया उसको पता ही नहीं है आज उसकी मैच है। Oh. Translate, bono sawi rwnai bo tongo Kokborok bai. Wngkho. Wngkha disqualify wngkha te. Hap rwdi hai ler bwle, borok naising tongkha. Abono borok tai chwng kwnwi bank thangbai kha, khe ba? Ai, kono phano dadi hinta tei borok kwrwi je nwng phano thwngni ta khe ba. 77 level bwle. Tai next day o rimang lagu ba? Hai, borok tei rimang sini tabuk hothat charo abo hai. Choli tongmani rwno. Tong, tai 5 minute naising nai gede. Nwng bo thwngni ha, nini Nwng ha, nwng phano hapdi ta nwng kwrwi khe ba, borok team kwrwi khe ba hai ler bwle, ati khe borok naisingma ler tongkha. Tangla kon. Nwng bai kwnwi thwngni jamo nari khe tei masa no, dui jona khe nwng bai khe kawan dui jona. Borok rok, borok nani. Lero, lero. Tangkha kon. Hai, ton khaya le lero phapar hapri de. Khena le de tini. Hapri wana kon tong de. Hapri phapar. O tikar mang khaida. Romila borok hai. Norok bo khwnai tong khna, live bono nokno ang bo sound khwna ri tono do. Borok calls romya, mane tei mangni team boni kwrwi tong kha po. Abagwi se kolom kha rao rwdi. Rong pho rao rwdi. तुम्हारी फोटो देख के tamsige. Borok ni number riwi rwdi ano. कब होगा मैच? Aha, borok se yang 2v2 rok wng tonglai siru. 1v3 rok wnglai. Borok chengra thwng tonglai siru. Aja hacha. 1v3 rok wngwi borok chengra yang se yang se hap tonglai siru. Twi karma gang bag rok dadi helai di. Twi karma gang bag pa ta beng tham gese. Borok match bong tongni tin sai se maya phu, bongno call khai ta o emergency. Oho, asuda rokno. Aha, bono jala mar sen jikun khai kwrwi. Call khai tongo bobo. Habwi paro phai gani satta. Hai, nasing tongma ba. Hello. Hai, alkana pha habri ta. Da, kono alkana habri nai tinjon. Da ko tabo hapai sirin sadi passport rohorjak bongni number o. Da, ako nano passport ba di hini kida di hola. Tang kiri jaga je kolom ya a geng khe. Ang khe naina muchung. Nor tam o rohor bin rohor si. Sejana seng dong su tini khel na ti fan indo. Sejana song dong su no. Ako phapa lero habro di phapa habro di lero lero. Dore habre. Disqualify, disqualify hing tonglai si bwle borok bo. Disqualify khailai si twi karma kirijak kha dara. Norok kok samra khwnai tong borok, ang tam sai tong borok no. Borok sai tongo, ba team saimaya, team saimaya hinwi. Disqualify, disqualify. Masa phano room bo habu tong sok di, disqualify. Aboni ta masa phano room habwi tong pai nang kha ta. Up, up, pi man tam busiliya. Norok samno paisa tongjak kisa salaigadi. Oi dara nini number rwdi ano ang thwngnani hin male. Ani number pa lerkha, ao lerkha. Pasta, pasta laikhe na? Pasta pass wng nokha lerkha na? Pasta pass wng nokha. Disqualify, disqualify wng nokha. Ma raha hai kya? Habwi tong pho do, habwi tong pho. Phasinai tei sirapsa bisingo. 1 second hinsi sinai. Oi dara ni, paler, oi dara ni number ye o nwng kok samani se, o kok samani da. Hala, baro borok kwrwi masa hapaya hinwi o twi habwi tongo. यही में मजाक कर रहे हैं। यहीं पर मजाक कर रहे हैं बच्चे लोग hinwi maya. Aha, oro habwi tongma khe na, borok habwi tongma besi ro. Phaibai sidi, phaibai sidi, phaibai. 1 lakh bai, 1 lakh bai police mana sile. Thono. Tamo siya. माने, क्या हाल है भाई? अच्छे हो, अच्छे हो। तुम कैसे हाल हो? तेरा हाल क्या है? Mane bo bai kok sai logi khai password nai thwng nai cha. O, haja. क्या बात है? Hayako, tak phano phayako do, tak phano phayako, ler suka. Tak phano phayako borok, tangwi hayako, ang bo kunu saimaliya. Lerkha belai dara, 4:40 ni simi phaimani. Call khai di che, ta masa lerkha bai. Ang bo lerjak. Tamo se WhatsApp o. Kok sajwng sajwng. Call khailai tongo do, borok call khailai tongo, call khailai tongo. Call khailai tongo do, borok hai tongo hinwi sai tongo. Aji pasa soi kheno le bongro. Rohorjak. Hinkhe next o thwngnai rok Phang team bai Legend team bo ready tongdi do. Phang team bai Legend team. Phang team bai Legend team ready tongdi next ni bagwi. Phang team bai Legend team ready tongdi do. Tabuk jotoi borok phaimaya kho tam khaina kho pa aswk naisik manliya tai, 5:10. Nigam teri, 5:10, ani charge bo 23 tong siro. Charge bo kom. Borok ta phano phaiya kho. Disqualify, disqualify. Tamo khe o twi karma khe abo khe call aro hapsa. Ije call soro liye. Yang justice sanlai tonglai khele disqualify phainai. Disqualify ni justice san tonglai khe tang khaiya khe. Disqualify to wng sinai no borok phaiya khe to. List rijak, already list nokhorjak. Without jomte fire button touch win. आपने जिस व्यक्ति को कॉल किया है, वो अभी दूसरे कॉल पर व्यस्त है। कृपया प्रतीक्षा करें। Lerkha belai, lerkha belai, ba lerkha belai, lerkha belai wng tonglaikhe borok. Copy paste, copy paste khai tonglaikhe do. Or call again later. आपने जिस व्यक्ति को कॉल किया है, Copy paste, tam sige nong comment pori guna. Random rok bai mwthwng ri sidi hinkhe. कुछ समय पश्चात प्रयास करें। The person you have RIP Rahul, hai, RIP Rahul thapsa. O, sokpai khna. Sinimung, sinimung. Hello. O, habwi tongo, so song khe masa. Masa RIP da. Phaikha. RIP Rahul. O, o, phaikha, phaikha, tai phaikha. 2 second khe norok disqualify wngkha mo. 2 second abo. Da ko ler tei ro hap ro te dati. Dori, dori. Obo, obo, tawa ha hayan le borok. Mano, thapa to har de. Are, nong team noro hap rwdi ta, alka no phano hap rwdi ta, bo extra je tongnai nwng phano thwngdi ta, borok habwi maya khe ba. Hingke thwngya khe kok ta se nwng chukhu tongdi. 77 level last bot. Call khai tong phubo. Duri, duri. Lero hai hap rwdi. Sabo winner wngno. Oro bising tabuk masa sokpaikha do, twi karma gang bag rok masa sokpaikha. Habibi tum hamko pasand aaye aap ho, matlab, tamo se raikha. Ba, bwswk laha. Dwksuk laha, o, dwksuk laha sino na, dwksuk laha, dwksuk laha. Dwksuk, dwksok lakha, dwksok laha. Nokno gan khwnari tonsin do. Gari Kokborok song all. No copyright, copyright strike. No copyright siro de. बेटा mafia किस कलर की चड्डी पहने हो? Haya, haya do phu, ang Jamatia se. Do, do, kokroi Jamatia phano chwng jotono thansa. All hai, no copyright siro na ano, all di, all di. Mokol bai jano nugo. Aswk khwnari gare, borok khain khwnai phano tongsi. Nokno kok sana le lengkha nai kisa gan rok khwnari tonsino. Gan rok khwnari tonsin do, borok phaiya ko. Oi, kisa ro, omo ya, kisa haino omo tita, haino aswk, omo to dancing se kisa naising di. Yang speaker orthe badi. Ang sumui suk teke nwng twmang wng tina. Ang sumui suk teke nwng twmang wng tina. Nwng sumui suk teke yang le matana. Nwng sumui suk teke ang le matana. Ang sumui suk teke nwng twmang wng tina. Ang sumui suk teke nwng twmang wng tina. Kisa gan khna lage do. Belai lermani bagwi room cancel wng thangkha, kok kwrwi tabuk kwtal se ma swrwng. Ako belai ler kha khe nokno gan rok khwnari ma tonsiro ang swng se nahari. Kunu khaina kwrwi gan rok khwnari ma tonsino, room cancel wng thangkha, kwtal ma swlam lai sinai do. Kwtal ma swlam lai sinai. 14 tola squad. Fake love song rwdi. Oh. Next o, next o. Borok tabuk phaibainai. Borok tabuk phaibainai jo. Bwkha phatina. Nayo hamari marai ogani. Copy kwlai, copy. Je copyright kwlai abono ma tamo ta do. Olo copyright kwlai, strike rok mani ban wng lai na sase. Hanse chini Tripura o rwnai rok ati rok kwbangma wng thangkha. Hindi wala rok sasuk rwya phano chini borok rok rwo do. Abagwi se, ari tabuk room ID rohornai, abo abo do. Password khe je team o rohormani, abo abo password, hinkhe room ID tabuk manai, tabuk khe borok bo hapai bai sinai, borok bo hapai bai sinai, room ID manai, room ID nari. Ani charge kom 20, 20, oh, 20, this tong siru, 3 5, 3. De nong se hamnai ler ke close wngkha ta machine no. Room ID nari, 3 5. Rohor tong tongo de. 3 5, 3 5, 2 5, 66, 3 6 0. Tei abo, abo password. Password abo nabo do, password abo nabo, thaisingo je team leader mani abo nabo dara tini IPL khela tongo bwlai, o, ang saimaya rwdi, ang saimaya bwla, password abo Nigam score no rohordi. Ama sar sato sala. Borok phaisin sikang chwng kaisa romantic gan khwnai pailai wano, rwano alka sidi. Okay. Alka la kisa han thanda thanda. Kuchuk khereng barok wng tong sidi. Gan ek bete sokha khe ma rwi tong sinai. Password tamo password, password nong team leader ni thani rohorkha, abo nabo do, password abo nabo. Khunjuni yapri rwdi. Khunjuni yapri. Next o, next o. Call khai khe. Aha, call khai khe tena. Gan disturb kha. Password chaya, password chaya, password cha bole, password chao, password chao, password chao. Sade. Password chaya. Ba. Taisa abo abo repeat sadi. Taisa salai rwkha. Abo abo repeat sadi. Password chaya na, taisa repeat, taisa repeat. Brother, song le hamjak gana rok kwlaijak ta, aha. Password rwphikha do, abono abo tei rwphidi password. O, Nigam squad sokpaijak. Poro ekhe tong bwla se. Yang borok sokpaijak. Gan khwnai nalai wano. Tei masa, tei masa. muani swnamwi bwkhano ma tongo twlangkha nwng khogwi sawi de man tangwi kukila hwnwi nwng ringjago sawi de man tangwi. Hingke finally start wngkha chini khela aswk kwdwngma yagoni pore chwng start rwkha. Hingke o jaga o Nigam Squad bai Twi Karwngma gang bag sabo kwplai wngno, sabo kechen wngno, tabuk jotoi kebo saimaya kho. Hingke norok nokni bwskango nuk manai live hingke hari. Tabuk jora twi chwng iko yango Twi Karwngma gang bag rok. Twi Karwngma gang bag borok tongo bong team ni. Sabjan paino tabuk saimaya kho, bong team kisa baksa saimaya borok. Tini bong khela tongo hinwi sai si maya phu. Nadi aswk khe bebsa tam bahai. Hingke yango tongo Nigam Squad, Nigam ni team, hingke Nigam Squad team, hingke o borok ni o Adam, nadi borok squad kaklaiya, squad kaklaiya do. Squad kaklaiya. Squad kaklaiya. Na charge bo 17, 17, 17. 17 tong tiro charge. Charge bo tei mama tongo nongno tamo khainai. Jamshed, Jamshed, Jamshed. Tei masa tong chiro. Tei masa tong chiro, yang omtini team ni wngwi tei masa tong chiro. Masa tong chiro. Masa kai mano 1v4, 1v4 wngnai do, 1v4. O masa tong chiro. Next o thwngnai ni bagwi ready tongdi, Legend team bai Phang team, next bai ready tongdi. Te Mafia bai Mafia ka jotono active, Phang team o jotono active. Guys, ang kam ko nugwi tongo, sab kwplai wng, Khunju ni yapri rwdi, o Khunju ni, Tripura Gil bai. Kok kwrwi mwthwngnai, hingke chini tabuk second choli tongo, but third round o knockout khela, thaisingo kwplai wngkha Tutunsi, tabuk sabo kwplai no kebo saimanya kho, hingke chwng nuklainai tabuk kwplai sabo wng. Yang tongo Twi Karwngma team rok, Twi Karwngma team rok, Twi Karwngma team rok naisingmang naisingmang tabuk sapai lai siro borok Twi Karwngma team rok. Masa yango tongo. Masa bari mano Twi Karwngma team, Twi Karwngma team gana gana rwdasa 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 masa ses, Twi Karwngma team masa ses, Twi Karwngma team masa ses, revive jana try khai tongo masa, revive jana tei masa sopai ko yang. Rwdi rwdi rwdi. Ma headshot nangya se. O, ani si network slow wngkhana. Ani si network slow. Yes, yes. Hingke o jaga o ek bai ek do. Twi Karwngma team ek. Hingke tei kaisa Nigam Squad borok ek. Ek bai ek. Kwrwi. Hingke chwng Nigam Squad rok naimanai, Nigam bo bini squad ni wngwi bo tin jona kill khaikha. Hingke norok bo saimana tabuk knockout khela cheng thangsinai, je payangnai rok borok kwrai kheno wngsinai. Masa huijak tong, huijagwi tong. Huijagwi naising tongo. Rwjak masa. Damage, damage, damage. Nigam, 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 Nigam. Ek bai ek drop, drop. Ses, ba, kaman tei rwjak na, kwrwi. One tap rijak khana waisa kwrwi. Mangni knock wngjak, Twi Karma Gaming ni wngwi, mangni knock wngjak, hwnkhe yang mangni knock wngjak, Twi Karma Gaming ni wngwi. Je Jamus ni wngwi masa se 2v2 tongo tabuk jora twi, 2v2. Twi Karma o mangnwi, hwnkhe yang mangnwi tongkha, Jamus kotor mangnwi tongkha, 2v2 tongkha, 2v2 tongkha. Masa ses, masa ses, masa ses, 1v2 wngnai, 1v2 wngnai, team ni divide, oh, 1v1, 1v1, mangnwi knock wnglaijak, team divide di, divide di, masa knock, masa knock wngkha, masa knock wngkha, Twi Karma gang, Twi Karma gang rok, damage tongkho, damage tongkho, damage ya, damage ya, bini no kill confirm khai rikha, tabuk jora twi 1v1 wngwi tongo. Sabo o round twlang mano, kebo saimaya kho. Yes. Oh. Chaijona bwthajak, Twi Karma gang bang ni wngwi headshot dui pari rikha round 2 o. Hwnkhe norok gameplay kaham khe nuk tongna kha khaio. Hwnkhe tabuk jora twi round bisi thangwi tongo, Twi Karma gang bang, Nigam squad rok 1 bai 2, yapri jon kaisa selaijak, 1. Tabuk borok o round o paikha khe borok sab paino sab paiya. Nwng comment pori laino, norok comment khailai di. Sabo kwplai wngno, norok kisa comment khailai di aswkno. Rw kha, rw kha. Knock, revive di tongkha, bong team no, Twi Karma gang bang rok. Kot kha, tei masa tong sina, tei masa tong siro. Gulo hapkha, gulo hapkha. Knock, knock, knock khaisika. Yes. Kill confirm bo khaio, tobo thwiyo. Kill confirm bo khaio, tobo thwiyo. Aske hai. Hwnkhe game khe ki round kwbang ya, borok 2 bai 2 wnglaijak. Hwnkhe next o tei aswk naisina nangya tei Phang team bai Legend team ready tongdi, norok next o thwngna bagwi. Aswk naisingna nangya tei, dati no twi mana tei, naisingya tei, ready tongbaidi Phang team bai Legend team. Tripura team nala, Tripura team nala mane busiliya. Tripura team nala. 99 kebo paya. Entry fee 100 do. Hai phano tournament tai narwkjak ya, entry narwkjak ya, entry paiya. Entry narwkjak ya do. Bwkha thwnai khwlai to bo, ya bo. Ma, ya, game ke phwrwng ya. Yes. Yes, yes. 3v3 tongo jaga, masa nok kaisa jaga lama, lama yang nok kaisa jaga, yang 3v3 tongkho, o jaga marwngnai tonglai tabuk jora tei, 2 by 2 round twlang laijak, game ke bisi yakho, borok pek. Dakho, goldi, dakho, goldi, dakho. Oh, nai chagri, nai chagri, nai chagri. Yes. Yes, hwnkhe o round no twlang thangkha Nigamo squad, bongni squad tabuk ragwi phaiwi kara hwnai borok tino, borok bisi round twlangwi tongo. Hwnkhe dui round bai Twi Karma gang bang rok dui round, Nigamo squad rok tin round, 2 by 3. Hwnkhe sabo kwplai no sabo kechen no chwng bwskangni round no nuk malainai. Sabjon painai, sabjon cheno, hai phano masa painai, masa chenai. Ki mangni no paiya do, masa painai, masa chenai, mangni pai glak. Mangni bo chen glak, masa kwplai, masa kechen wngnai. अरे भाई, मेरा साथ भी खेलेगा, आती हूँ थोड़े मेरा, आप लोग, मतलब क्या बोला? कुछ समझ में नहीं आया, but मजा आया। Bisingtwi phaijak kha. Nok bisingo lai tongkha do. Squad khe phailaio do, borok squad khe phailaio, Nigamo squad o kaklaiya. Nigamo squad o kaklaiya. Squad o masa jakha, masa khiklai jakha. Headshot, headshot, headshot. Uff, nangya teno. Revive tongkha, revive tongkha. Mangni ses, mangni ses, mangni ses. Nigamo squad mangni ses, masa nok revive tongkha. Masa nok ja revive. Jakha, jakha, jakha. Mangni nok, mangni, masa nok wngjak, mangni masa thwijak, tei mangni tongkho. Yang gang bai rwjak kha, rwjak kha, masa rwjak. Bahari rwjak masa tei masa hai. Kok tongni de. Nukliya na ta kultwi lama siya thangkha. Tikarma gang bang ni bo saichung tong siro do. Bo saichung tong siro. Bo saichung tong siro. O bo saichung ya bo bini logi tei masa tongkho. Yang ni gam bai tei masa tongkho. Ni bangni 2v2. 2v2 wnglaijak. Borok nokhor mai, o nokhor mankha, nokhor mankha. Ses, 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 masa ses, masa ses, tei masa tong siro, tei masa tong siro. Nigam, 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 tei masa tong siro, kultwi, kultwi, ses. Hinkhe takhuk jotoi, round kebo bisi himaya kho, 3 by 3. Dara, bahai khe skill on sa. Skill on ya do, abo skill si mano iko jaga rok nainai la. Iko oro silai rok mano iko, iko. Tar bai jaga si tamo skill yabo mano. Obono off khainai ya tam khainai bono bai khe off khai sai de man. Salai gari. Skill on ya do, skill on ya, skill off no. Norok bo nukha skill on hwnkha khe bongni SP ni saka o. Komi bwle. Tei alka to. Tei alka to. Komi o phai 15 ni, 15 ni ta. Kokrai, dati mwthang pai tei ready tongmala. Ready khai tongni ta. Maksa rikha bo, abo naithoka. Omo naithokjak ang. Rima bagwi. Mangni ses, mangni ses, ses. Tin jona ses, tei masa tong siro, tei masa tong siro, bosong na ses no. Nigam scoring mas man thiya ko, nigam scoring mas man thiya ko. Ke yang, tikarma gang ni tin jona thwijak, bosai tong siro 1v4. Ugli phai rwjak na le. Ses, ses, ugli phai ke, ugli phai ke, ses. Ke nigam squad rok 4 by 3. 4 by 3 wnglaijak, nigam squad rok 4, 3 hwnkha khe, tikarma gang bag rok 3. Hwnkha khe, takhuk jora twi, tikarma gang bag rok, borokni round, tin round. Obo borok, o jaga mark khe rijak kha srapsa, hwnkhe obo srapsa se nangliya, pairi mani. Hwnkhe norok khela bo nuk tongo, tei bono sabo kwplai no, norok kisa salai di. Khela bo norok nuk tongo khe da. Tei bono sabo kwplai, sabo cheno kisa salai di do. Current charge wi tongma se, current thangwi rw kha. Aswk khe hai. Current bai tongmani bisingo current thangwi rw kha, tamo tongnai. Live saro da ma motono, chance kwrwi tongkha. Ani phone switch off wngna tang tongkha. Todo part tong tongwi sio. To mwthangma khe, next o mwthangnai. Mane next o mwthangnai, mwthangma to mwthangnai do, khela mwthangma to mwthangnai. But live sara da ma mwthangno abo tabuk ri tongkha, current thang pai kha, ta twi tongma se. Hingke, ma Nigamo squad dingwi, tei masa song siro, mafia, bo masa song siro Nigamo squad dingwi. Ba, headshot di khiklai rwkha, lama siyano. Bini team phaikha, bini team phaikha, ribai di tongkha. Yes. 4 by 4 round drop wnglaijak, tamo jora twi. Hingke sabo paino, sabo cheno norok kisa comment khai salai di, norok bo nuk tongo. Sabdan paino khaima di. Kill kwbang ni, Nigam, bini no kill 7, o, 8 ti do. Yang, tei borok bo kill kwbang, 7. Takhuk jora twi, o, masa rwjak kha. Lama se rwjak kha, tikarma gang bag hingwi, tikarma gang bag hingwi rwjak kha. Nigamo squad rok hatal hatal tong tongo. Gana gana no borok bo. 13, 13, 13. Legend team bai Phang team no live sara phano ma mwthwng sinai, charge kwrwi hinkhe to tai kung khaina kwrwi. Tobo date to date ma mwthwngnai, live sara phano ma mwthwngnai, mwthwngya tongya tini bo ani charge kwrwi phano mwthwngnai. Norok ready tongdi aswkno kok, hinkhe charge kwrwi phano nokno room ID bai password rohorjaknai, mwthwngnai do. Mwthwngya live sara wngnai se do abo khe. Hinkhe, ha? Nokha o gorom tongkha. Watwi wana bagwi watwi watwi. No yang moda hai wng tongkha, kisa comment khai salai gari watwi rok wana bagwi gorom da tongbaikha. Tabuk pas round bai Nigam Squad agwi tongo, round kwbang boni wng tongo, pas round bai. Khe Tiprasa Twikarangma team rok chai bai borok round komwi tongo. Hinkhe borok o round o paithakhe borok drop wng thanai jo. Borok gana. 102 na ta. Thaya. Borok rok kwrwi na tin nuk tongma lai tongmani. Rwjak kha masa nok, masa ses, Twikarangma gang back, Twikarangma team ningwi masa ses, Nigam Squad ningwi masa phano thwiya kho do. Nigam Squad ningwi tabuk jotoi kephano thwiya kho. Oh, bai khe nukha sa bo. Saka kai tongmani. Lama siya, lama siya. Bo side no siro. Twikarangma gang back ningwi masa song siro. 1v3 wngnai, 1v3 wngnai jo. Yes, oh ma. Yes. Hinkhe last round tong siro Nigam Squad ni wngwi, borok o round o paikha khe borok winner wng sinai. Hinkhe nokni bwskango bo norok nuknai, winner sabo, chenai sabo. Hinkhe kuno khadunani kok kwrwi, masa chenai, masa painai no. But ani se charge kwrwi wng tongkha, 11 tong siro, 11 tong siro. Hinkhe live sara phano tournament ma mwthang sinai je tang khaina ta. Tobo live sara mwthang phano group o ri rwano, sabo winner wngkha, sabo winner wngya. Hinkhe Legend team bai Phang team ready tongdi, saini ready khaidi. Masa rwjak tongkha. Masa tei rwjak kha. Revive khaina phaikha. Like. Lama siya, lama siya hinwi, lama siya aro tongkho. Nigam ma ses, masa ses, TR, masa masa mani revive. Laikha, laikha. Revive khai tongkha, revive khai tongkha. Tei rijak kha, tei Ses, hwnkhe nong bwskango nukmankha na, Nigam Squad, borok winner wngkha, Nigam Squad rok winner wng thangkha. O jani bisingo no Twikarma gang back, borok kwrwikha, borok harikha, kok kono sadona kwrwi, winner wngkha Nigam Squad. Ani charge 10 tong siro. Hwnkhe chwng tabuk offline tournament se ma mwthang sinai do, norokno ri rwno, sabo kwplai wngya. Hwnkhe tabuk Phang team bai Legend team ready tongdi. Offline tournament mwthang sinai do, offline wng sinai, pai thangkha, abagwi charge kwrwini bagwi mwthang maliya. Offline tournament mwthangjak sinai do. Nigam Skodok, au AWM use khai mano haija, mano, mano, mano. Offline tournament wng sinai do. Tao phang team bai, tao legend team ready do. Aboni bagwi ani charge kwrwi kha 10% tong siro. Hingke khwna malai lainai chwng, list swnamnai tini hor bising koknai. Hingke khwna malai lainai do. Jotono no sari kaham, tata, tata, time de. Khwna phungo dui team, sarigo dui team mwthwnga hin tongo do. Bahai no sagar norok. Phungo dui team, sarigo dui team mwthwngna hin tongo, norok bahai no, phungo sabo thwngman, group o sari, sarigo sabo thwngman, group o sari. Dui team, dui team do. Aboni sai kwbang ya. Tabuk phang team, legend team, ready tongdi, mwthwngjak sinai. Hingke jotono no sari kaham tai advance hor kaham. Ani charge kwrwini bisingo ang mwthwng maliya, nakardi offline wng sinai, offline tournament wng thang sinai. Tobo sabo kwplai wngya nokno sawan. Hingke chwng tabuk offline mwthang sinai do. Jotono no tata, tata, tata. Offline tabuk da mwthang da. In tamo mwthangnai tabuk offline mane live phunukma wngla kha ta. तुम लोग tamo red की gun use करो, हम use नहीं करेंगे। Tabuk mwthangjak sinai, offline mwthangjak sinai, live sara mwthangjak sinai do. Hingke jotono no sari kaham advance, hingke tai advance good night, hor kaham, tai san.